el amor no deja de ser. Baila, Fercho. Es que no me sé toda la canción, güey. ¿Solo estás grabando? El amor no deja de ser. Cuando está la luz roja es cuando grabo. Es que la tierra, güey. Pato, baila con Fercho. No, güey, pues ya lo había visto. Baila la Macarena. Dale a tu cuerpo. Sí, ahí hay chicas. Así va, güey. ¿Cómo va? ¿Cómo va? La vuelta, ¿no? Y así va, te lo juro. ¿Nunca has bailado la Macarena? Tú baila. Ya de repente. Ya, güey. Yo quiero una banderita. O sea, creo que con el video de los perros tienen para toda la vida de mí. Oye, Y el día que me subí al coche de Robo. Dile que yo no dije, dile que yo no dije. ¡Esos niños! la batería. O también el día que traía el palito, güey, y me estrellé ahí unas piedras. Esa no me la sé. Ah, o sea que eras niño. Sí. Ay, no, parte de madera, aparte de mí. Claro que sí. ¿Qué es? Ay, caca, niño, caca. Sí. Hola, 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 hola. Un beso, un beso. No, ante ustedes, güey. Ah, su mamada. ¿Te la pidieron o tú la escogiste? Ah, pues. Ahí déjala. ¿No grabando, güey? No mames. Como quiera, nos queda hacer que los rivalermos. ¿Usted me dice nomás? Oiga, debe que me ¿Cómo es? Ah, bueno, está bien, está bien. No. Uy, no. Ahí salió el video, güey. Me encuentro a Gigi ayer. Sí, ayer, güey. Y ayer. Sí, no mames. ¿Entre cuántas eran? Era la Fabi, su novio de Fabi, la maestra y Gigi, güey. Entre los cuatro me encueraron, güey. Pero si no te gusta que te esperen. Ya, güey, deja de grabarme. Ya empieza a cobrar, güey. Todavía no soy pupón. ¿Sabes? Güey, no. Guárdate distancia. Por favor, guárdate distancia. Parece niña. Güey, como hoy una chava traía falda y un güey con una cámara tomándole fotos así. Velos. Me hace Fercho, Pato. ¿Me acompañas al baño? Los dos meones. Van a darle, ¿cómo decir chaparro, güey? Le voy a ir a cambiar el agua al canario. Güey, no me grabes, tienes esas vulgaridades. Ya, Oriac. Oriac. Perdón. Ya. Juan, ¿cuántos contas, güey? ¡Qué pendejo, güey! ¡Malditos niños, güey! No, es que sería así por... Ya, güey. ¡Ya que ya! Ya, güey. ¡Pinche pendejo! ¡Pinche pendejo, güey! Otra vez Deja de bosteza. grabarme bostezando, Uriac. Deja de grabarme. Ay, güey, es normal, todo el mundo bosteza así. Pero algo así. A ver, Caro, ya. ¿De dónde viene, señor? Los dos meones, en lugar de miones, meones. Esos meones. Dice mear, no mear. ¿Tampoco así? Oye. ¿Ves, güey? Perdón, pensé por la mía. Porque me iba a ver. Aguas, ¿eh?
Porque yo estaba así. Ya se va toda la broma. Sí, no sé qué hacer también. Ya. Ay, ya. ¡Pues ya, compañe! Vamos por mucho. Ay, qué cotorreo. Güey. ¿Qué leche hablas? La que le quieras poner. No, yo no le pongo, yo no tengo leche. Ay, pinche. Ya me estoy desatando. Eres una corriente. Ya, güey, chingada. Ya, güey, pinche vato. Ya, güey, ya se va a acabar. Chingas más. Se acabó. Ya, que no hay payaso. Se acabó, yo nunca dije chacarro. Ah, pero sí, ya, dile que yo no le dije.